Ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pamanyubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiabutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Pangadyan taya pu ing nobena keng Birhen ning Del Carmen. Siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mipagkalaman ka, O Birhen Maria, migit karing sablang babai keti king yatu, kapamilatan ning kakatas-katasan a Dios. Pakakatas-katas ne ing kekang lagyu, ban keta ing kekang kapurian, e ya mina karing labi ding tau. O nuan a Reyna ning Carmelo, saupan mu kung mibangun babo ding kasalanan ku't kakulangan, ban apanikwanan ku ing makapakirake king kaganapan ning grasya ning Dios. Pasalamatan da ka, O Birhen, Indu ning Carmelo, para king regalu ning kekang banal a eskapularyo, ing tanda ning kekang kofradia. O Indu, gawan mu kung karapat-dapat misulud kanitang sagradung tanda, at parati ku sanang panandaman ing saup ning kekang panalangin king bie ku. Birhen Indu ning Carmelo, ganakan mu ku, akung makakonsagra keka kapamilatan ning banal a eskapularyo, bibili ku ing kapanaligan ku keka. O bulaklak ning Carmelo, mabungang impun, kalinis-linisan a reyna, o Indung Mamu, kapamilatan ding kekang panalangin, antabayanan mu ku karing kalungkutan niting bie, angga king alang anggang kaligayan king bie datang. Kanakung reyna at indu, pasalamatan da ka para king regalu ning kekang eskapularyo. Magdili-dili at alang kasaup, e ku malyaring manalig, ban apamatulan ke ing kekang anak i Jesus. At uli na nita, pagparalampu kung payampun lalam ning kekang pamaningat. O Indu ning Bunduk Carmelo, pakiramdaman mu ing kanakung kayadwanan at saupan mu ku king oras ning panganib. O Reyna at Legua ning Carmelo, ing lugud mu at masabal, ila ding kanakung kapanenayan at tula keting yatu. Nung makananung king ding sinag ning aldo, ilang babie kule karing sampaga, makanyan mu naman, king kekang lugud, iya ing babie sikanan at leguan king kanakung kaladua. Manatili ku sanang tapat king kekang anak at isimpan mu king kekang lugud. O kaluguran kung Indu ning Carmelo, mananu na sanang ing lugud ku maging kawangis ne ning kekang lugud, alang pasubali at e magpalya. Nuan ka, o Sagradung Birhen, uling king kekang sepupunan, dela me ing anak ning alang anggang Ibpa. Bendisyunan mu ku at ikabus king sablang marok. O mal a Indu ning Carmelo, potang datang na ing talwi kung oras, pamatulan mu ku't antabayanan, katmuan mu kung kapanaligan, at ika naman, o kalugud-lugud kung Indu, tanggapan me ing kaladua ku at iyampang me king anak mung i Jesus. O Maria, kabanal-banalan a Indu ning Carmelo, ika ing santungan ku karing penandit ning kalungkutan at kaligaligan. Lunusan mu ku karing kanakung kapagsubukan at kasakitan. Pakiramdaman mu ing tangis ku king mipnung kapaglunusan. Mamilatan ka para kanaku, arapan ning kekang anak i Jesus. O kalugud-lugud a Birhen ning Carmelo, pasalamat ku king e masukad-sukad a kayapan mu kanaku. Pakiramdaman mu ing panalangin ku, at kaybat na niting pamaglakbe king bie keti sulip, ipakit me kanaku ing nuan a bunga ning atyan mu i Jesus. O lubus masampat, o lubus malugud, o lubus mayumu, Birhen Maria. Amen. Birhen ning Del Carmen, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a abak pu. Mitipun tamu kaniting Martes ning ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun. Kapigaganakan kang San Camilo ning Lelis. Kawalu nang aldo, nobenang parangal king Birhen ning Del Carmen. Kadua nang aldo, nobenang parangal kang Santa Maria Magdalena. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, i Among Mark Alan Gajupo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing Ginu manatili ya kekayu. Kapatad, aduan ta ngeni ing kapatawaran, aybat king mapaglunus tang Ibpang atsu banua, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iakas na ngeni mi a nagnanan ing kapanisian, aminan ku king Dios makakalulu, keka kapatad. Ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tingaran mu ring panalangin ding mamaus keka. Patawaran mu ring kasalanan ding magpapasal keka. At king kekang mapamakalulung lugud, ipagkalub mu kekami ing kekang kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Kristong Ginu ming Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Isaias. Mika gera inyang i Ahaz, ing anak nang Jotam at apu nang Uzia, ya ing ari na ning Juda. I Rezin a ari na ning Siria, at i Peka a anak nang Remalia a ari nang Israel, lisuban de ing Jerusalem, dapot e re ikuang asambut. Miras ing balita king ari na ning Juda, king atyu na la ring sundalus na ning Siria king sakup na ning Israel. Mengatakutan ya ing ari at pati na ring taung keyang sasakupan. Mengalgal lang anting dutung a tuturan na ning masikan a angin. Kanita migsalita ya ing Ginu kang Isaias, ngana, Ituki me ing anak mung lalaking i Sear Yasub, at puntalan ye i Aring Ahaz. Akit me king lele ning dalan nung nu la magobra ring gagawang imalan, king sikoti na ning kanal a piagusan na ning danum a manibat king matas a batis. Sabian mu keya king maging alistu ya, magpayapa ya, at e mitatakutan o mababalisa isip. Uling ing mua na ning Aring Rezin at ding keyang kayabe tau Siria at ning Aring Peka, e babie maygit a panganib kesa king asuk da ring aduang kaputut a dutung a mibaba ya. Miyabe-yabe lang ginawang planu ing Siria at ing Israel ampo ing keyang ari. Magplanu lang lusuban de ing Juda. Pamatakutan da la ring tau ban makiabe la karela, at kaybat ilukluk de king tronu ing anak nang Tabil. Dapot aku ing Ginu sasabian kung matni, king kapilan man iti e mapalyari. Ninu wari ing pangangas na ning Siria? Ing Damasco a siudad nang kabiserang mayna. Mangapirasu yang mangalati ing Israel kilub da ring 65 banua, at e na mitalakad pa. Ninu wari ing pangangas na ning Israel? Ing siudad ning Samaria a keyang kabiserang mayna. Ninu naman ing pangangas ning Samaria? Ali mu wari ing maynang i Aring Peka? Nung mayna ing kekang kasalpantayanan, mayna ka naman. Amanu ning Ginu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian, karin ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal. Ing bunduk ning Dios ya ing Zion, matas at makayamayang lawan. Ing Dios kapilan man king siudad na ya magluwalu. Ya ing siudad a bandi ning aring marangal a babie tula king meto sikluban. Busal ding keyang pader ing Dios keyang pisyag, king ligtas ya ing ninu pa man. Ing Dios kapilan man yang siudad na yang magluwalu. Misan ding ari mitipun-tipun la, kaybat miyabe-yabe king bunduk linusub la. Dapot mengabigla la inyang karela yang ikit, mengatakutan la't meko mararapal. Ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ginalgal la king takut at mengabalisa, mengari la king babaing malapit nang manganak. Anti la ring barkung mangaragul ning Tarsis, keya lang lesakan kapamilatan ning angin aslagan. Ing Dios kapilan man king siudad na yang magluwalu. Ing amanu mu, anti yang sulu a matnube king paglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pigmulan na lang pemaramdam Jesus ding balen a diptanan na karing kariklan, karing keyang mala. Uling ding tau karin e la bisang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Kalulu na ka Corazin, kalulu na ka Betsaida, uling nung king Tiro o king Sidon, karin la mu mengarapat ding malang merapat kekayu. Malambat na la sanang mimalan sako, at memuntuk abu ring tau karin, ban ipakilala ra ing karelang pamanisi. Sasabian ku kekayu, lalung maragul ing parusang miras kekayu king aldo na ning pamanukum kesa karing tau Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mu ing mitas ka angga banua, misalda karing kalalam ning Hades. Uling nung ding mala e mengarapat keka, Sodoma la mu mengarapat, angga ngeni sana atyu pa. Uli neta, tandanan mu, miparusan kang lalung mabayat kesa king Sodoma, king aldo ning pamanukum. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Alam niyo po, sa bahay po, mayroon po isang bata na nagdiwang ng kanyang kaarawan noong isang araw. At isa sa mga napansin niya doon sa table naming kumakain kasama ang mga workers, napansin niyang mayroong ubas doon. At sabi niya, "Father, ano po ba iyan?" Sabi ko, "Sa buong buhay mo, hindi ka pa nakakita o nakatikim ng ubas?" Sabi niya, "Opo, Father, hindi pa po ako nakakatikim niyan." No? Okay, sabi ko, "Sige, birthday mo naman." Di, nung hapon nun, nagmisa ako sa isang parokya at may nag-offer ng 1 kilong ubas. At pag-uwi ko, ito yung binigay ko sa kanya. Sabi ko, "Birthday mo naman, oh, ito yung regalo namin sa'yo." At alam niyo po ba, sa kanyang pagtulog, tabi-tabi niya yung ubas, no? Kasi parang nakalagay sa tub, no? At kinabukasan, dala-dala niya pa rin, no? At kahapon naman, may isa nga kaming nagtututor sa kanila, hinandaan siya. At pag-uwi niya, umiiyak siya. Sabi niya, "Oh, ba't ka umiyak?" Nagtanong ako sa kanya. Sabi niya, "Father, kasi sa buong buhay ko, ngayon lang ako pinaghanda." Ngayon lang daw siya pinaghanda. Kaya siya ay umiiyak. Ngayon, mga kapatid, madalas di natin makita ang biyayang nasa atin dahil mas abala tayo sa paghahanap ng biyayang di nakalaan sa atin. Nung nakaraang linggo, ipinakilala o ipinaalala ni Jesus sa atin na hindi sapat ang may mata upang makakita at may tenga upang makarinig. Marami ang nakakita sa kanyang mga himala at nakarinig sa kanyang mga salita, ngunit nanatiling sarado ang kanilang tenga, ang mata, at lalo't higit ang kanilang puso. Dahil dito, hindi nila nakilala ang pagdating ng Diyos sa kanilang buhay. Mapalad, ani ni Jesus, ang may pusong bukas, sapagkat tunay silang nakakita at nakakarinig. Kaya po sa ating ebanghelyo ngayon ay ang pagpapatuloy ng paalala ng Panginoong Jesus. Pinagsabihan ni Jesus ang Corazin at ang Betsaida. Dahil sa kabila ng maraming himalang kanilang nasaksihan, nakita, hindi sila nagsisi. Hindi nila pinahalagahan ang biyayang nasa harapan na nila. Hindi sila nagkulang sa pagkakataon. At saan po sila nagkulang? Nagkulang po sila sa pagtugon. Kaya ito rin ang isang malaking hamon sa ating panahon ngayon. Marami na po sa atin ang nagiging ungrateful. Madalas ay mas nakatuon tayo sa kung anong wala kaysa kung ano ang meron tayo. Hindi po ba? Mas nakikita natin ang biyaya ng iba kaysa kung anong meron tayo ngayon. Dahil kung ganito, ano pong nangyayari sa atin? Madalas naiinggit. Madalas sinisisi ang Diyos. At sinasabi natin, "Buti pa siya. Buti pa siya, bago ang kanyang damit, bagong rebond ang hair, bago ang kanyang makeup." Kaya kung ganito, madalas sinisisi natin ang Diyos na para bagang hindi pabor ang Diyos sa atin. Kaya kagaya ng Betsaida at ng Corazin, hindi na nakita ang biyaya ng Diyos na nasa harapan nila. Kaya kung minsan, kapag may tagumpay, pakiramdam natin kulang pa rin. Kapag may pagpapala, nakikita pa rin ang kakulangan. Parang hindi pa rin sapat. Ang ganitong puso ay madaling mawalan ng kagalakan, sapagkat hindi na nito nakikita ang kabutihan ng Diyos araw-araw. Kaya ang pasasalamat ay bunga ng pananampalatayang marunong kumilala sa pagkilos ng Diyos. Ang taong marunong magpasalamat ay hindi nagsasabing perpekto ang kanyang buhay, kundi kinikilala lamang niya sa bawat araw may Diyos na nagpapatuloy na gumagabay, nagmamahal, at nagbibigay ng biyaya. Kaya ano po ba yung biyaya na meron sa atin ngayon? Na pakiramdam natin hindi sapat. Ano ba yung blessing na hindi natin ipinagpapasalamat sa Diyos? O baka minsan talagang mas sinisisi pa natin ng Diyos. Kaya ang hamon sa atin ngayon, mga kapatid, ay maging kabilang sa mga tinatawag ni Jesus na mapalad. Hilingin nating buksan niya ang ating mga mata upang makita ang kanyang mga biyaya at ang ating mga tainga upang marinig ang kanyang tinig. Sapagkat ang pusong marunong magpasalamat at ang pusong marunong magpasalamat ay ang pusong laging handang magbalik sa loob sa Diyos. Sa gayong puso, patuloy na dumadaloy ang kanyang biyaya at ang kanyang pagmamahal. Amen. Talakad ta pu. Pakamalan kung kapatad, ibuklat tala ring kekatang pusu at manalangin tamu king Dios. Banding keyang amanung kapilanman e la migapus, nune dala na karing sablang tau ing katimawan ding anak ning Dios. Ngan tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang obispu at pari, panimunan no sana ning Espiritu Santo king karelang obrang pastoral, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang memalen king mabilug a yatu, makilauk la sana karing kilusan ning balen, igalang ding makatuliran a batas, at mibie-bie king tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Para karing sablang kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun at makiramdam la king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Para kekata ngan, ding siping tang bale, abalu ra sana ing alagad na katang Kristo, uli ning kaluguran taya ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibuklat mi sana ing pasbul ning kekang bangkete karing migdalang tinape ampong alak. Mabilang ke sana karing kekang santo, at talasuyu kabang pagmasusyan me yang mitmung tula, iting pamangan a ibat banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka, yang lilangan ing tau, at inyang mangayintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ring banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, makasanmetung sana king karela kabang kakanta ring mitmung tula, at dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagpalampun mi, pabanal mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyaring katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midakus lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mibie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang tagarapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king e manasanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipun na kami metung ning Espiritu Santo. Ganakan mu, Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo at ing sablang pari. Ganakan mu naman kapatad ming pepainawa at manayang subling mie, at ing sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakalulu mu kengan, gawan mu kengan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, San Jeronimo Emiliani, at ding sablang santo, a tinapat king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu," e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Ipakit ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring miyaus king apunan ning Kordero. Dapot ikas mi ya imanu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting pagmasusyan, pisyag mi ing kamatayan at pangasubli nang mibie ning kekang Anak. Mananu na sanang kapamilatan ning upaya na niting sakramento, atuparan me ing kekaming bie a pisyag na da ring kekaming labi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Ita pung mag-birthday, mag-anniversary, Papa Bless, lumapit tamu pu keni king arap.